Heyrðu, þú ætlar að sýna okkur aðeins ólíkar aðferðir við brugnuleikjuna. Já, þetta mér finnst fólega gaman að segja frá því einmitt að ég kann sex mismunandi aðferðir við að gera brugnuleikjuna og ég oft spurði af hverju, en það engin sérstök ástæða fyrir því svo sem, en það kemur sér oft vel og ég ætla að sýna hérna einmitt allar þessar mismunandi aðferðir. Svo algengasta og svo í raun og veru innan gæsalappa réttasta að fara bara í leikjuna svona og fara hér aftur fyrir og í leikjuna. Við þetta þá snýr leikjan bara rétt á prjónunum og þess vegna sagt réttara. En það ekki til eitthvað rétt eða rátt í prjóni. Ef þú nær þeirra að fyrir sem, veist, það útlit sem að þú ætlar að fá, verðst að gera þetta rétt. Okay. Til síðan önnur... Sýst okkur einu sinni aftur hvernig þetta var? Ég fer bara hérna svona einu leikjuna. Fer aftur fyrir og þá hægra megin við vegna þess að það rosalega margir sem segja já ég geri þetta svona en það ekki rétt að fara svona og við það þá snýr líkjan í raun að vera vitlust á prjónum eða það þyrfti að fara í hana aftan í hana í næstu umferð og gerum þetta einu sinni enn hérna, við ætla þá sína þannig að hún snúir rétt á prjóninum og þá fer ég svona aftur fyrir, hægra megin við krækibandi og í gegnum líkjuna okay. og þá snýr hún rétt Þa, já, á prjóninu önnur aðferð það sem ég kalla skópla hún dæmis roslesni ef að þú horfir hérna á prjóni hjá mér þá sér það hérna festan mjög jöfn eins og hér kemur svona eins og gat ég lenda alltaf þessu já. Þetta eru þeir sem að prjóna fram og tilbaka þá slétt öðrum megin brugð hinum megin þegar prjóna brugnu líkjuna þá lausar þeim ráleg ég þá að skófla líkjuna og það að fara bara hérna að setja bandi hérna fram fyrir vinstri prjón og fara svona í líkjuna þessi líkja Þetta mikið fljótlegra. Hún mikið fljótlegra en hún snýr svo kallar vitlust á prjónin og það þarf þá að fara aftan í líkjuna í næstum ferð. Ef maður að gera slétt á brugði? Slétt á brugði. Ok. Þessi líkja, þessi aðferð notar eins fyrirlegt og það kannar hljóma minnan garg og þess vegna verður hún fastari og þéttari heldur en ef að notar fyrra aðferðin sem ég sýndi á þann. Sýndu þú þessa aftur skófla aðferðina? Já. Þá ferðu með garnið svona fram fyrir prjónin, inn í líkjuna og þú bara svona skóflar henni svona hérna í gegn. Okay. Og hún notar minna garn, heldur en hinn. Okay. Þessi líka þetta dæmis mjög sniðu ef að þarf að gera þrjár brugna saman, svo dæmi sér tekið. Ha? Tekur allar í einu? Ef að þarf, í gata Já, þú ertu að taka saman já, Ég myndi ekki vilja nota hína sem ég sýnda ef ég þyrfti að gera þrjár brugna saman af því þetta verður svo stíft Já, ég skil Þannig að þetta svo aðferð sem mjög sniðu að nota Þriðja aðferðin í raun og verið að þá byrjar eins og ég sýndi bara rétt á hann nema í staðin fyrir að fara hér þá nota ég vísifingur til þess að íta garninu hérna niður og við þetta snýr líkjan líka svo kallar rétt á prjónin til að sýna þetta bara aftur hérna bandið fyrir fram að prjónin og ég nota vísifingur til þess að íta hérna niður og þá og svo bara hérna í gegn og við þetta snýr líkjan rétt á prjónin en það þarf að kippa í hún er aðeins lausari hún notar meira garn og það sem að ég ráleg sumir bara kunni ekki dvið að vilja skófla eða nýtt svo leis og ég raunir veru ef að brugna líkjan hjá þeir lausari heldur en aðrar það eina sem hún þarf að gera að kippa í það þarf ekki meira, það bara þetta að kippa í fjórða aðferðin þessi svo kalla hérna enska aðferð og ég nota hana ef að ég að prjóna með tveim litum þá ég alltaf með einn lit hérna með, hinn litin hérna með ok þá bara farið hér og sýnir þetta aftur ég fer þá bara með gagnið það hérna þegar það fyrir framan það inn í líkjuna með prjónin og ég fer með líkjuna og það alltaf farið eins í líkjuna alltaf sama hvað aðferði notu það alltaf farið eins í líkjuna band hérna fyrir framan og ég vef bara svona yfir líkjuna og hérna í gegn fyrir hérna, yfir og hér í gegn Er þetta ekki ótrúlega selið?
ekki þegar maður kemst upp á lagi með það. Hún að vera með garnið í hægri hendi almennt seinlegri. Af því þú gerir miklu meiri hreyfingar heldur en ef þú ert með garnið í vinstri hendi. Mm-hmm. En ef að ég til þess að prjóna með tveimur litum, þá finnst mér festan á milli lit að vera miklu jafnari ef að ég með lit í hvori hendi. Á sitt hvori hendi. Já, þá verður ekki sér rikking eða oflaust eða neitt heldur ef hún nákvæmlega bara jöfn. Og eins og ég vil hafa plús það að liturinn þá alltaf í rétt hvort sem að ríkjandi eða víkjandi liturinn alltaf á réttum stað okay. Næsta aðferð þessi gríska sem ég nota ef ég þarf að gera 340 eða rosalega margar brugnalykkjur og ég gikta sjúklingur þannig að ég þarf að takmarka hreyfingarnar það sem ég gerir ég tek garni og ég fer með hann hérna aftur fyrir haus hann bara hér ok Ég stjórna prjónfestunni með hægri hendi. Já. Það má krækja bara nælu í peysuna eða eitthvað krækja í, en þá þetta bara svona hér. Ok. Grikkir þyrkir allt brugðið, vegna þess að hún er svo auðveld. Og hérna fyrir bara með prjónin inn í lykkjunni eins og venlega, og eina hreyfingin þessi hér. Svo fyrir hérna gegn. Og aðra? Og hérna, fyrir undir, vippi hérna yfir. Þetta makalaust. Þannig því fastar sem hún vilt prjóna, því ofarferðu með þessa hendi. Þú stýrir festuna. Festunni með hægri hendinni þetta. Þannig þetta bara svona, og þú, eins og ég segi, þú stingur alltaf eins inn í líkinu. Já. Og það bara hér. Og svo bara hérna. Skellur bandinu yfir. Og hérna gegn. Okay. Þannig þessi en maður vill svolítið prjóna fastar með þessari aðferð og þetta, bara með þetta eins og alltaf neyprjón þetta krefst æfingar en þessi mjög auðveld þannig þetta, hérna ég ætla að rekja hans upp svo ég geti sýntir í raun og veru sjöttu aðferðina já, æðislegt en það bara heitt tilbrigði við að skófla þá bandi fyrir aftan prjónin og ég fer þá hérna megin við vinstra megin í staðan fyrir hægra megin og fyrir vinstra megin og hérna þá ég líka skófla og lykkjan snýr í raun og veru vitlist á ok, sýnt okkur einu sem er svolítið hægt hérna, fyrir hér í staðan fyrir að fara hægra megin þá fyrir vinstra megin og undir, hérna. Undir, já undir, fram og og svona já. Og þessi að þeir notar líka og þessi tilvalin sem fyrsta brugna lykkjan eftir kaðlítir þar sem að síðasta lykkjan í kaðlít vill oft vera mjög laus og opið já, það verður fallegt á kaðlít það verður mjög fallegt Heyrðu, frábært hérna. Frábært. Gjörðu svo vel.